Juk'ampinakampi yatiyakipuniñäni. Red Parlamentaria por la Niñez y Adolescencia tuqinkirinakasti wakt'awayapxarakiwa akaxa cuarteles utanakaru saraña yatiyiri waynanakaru, ukhamata nayraruxa jan utjañapataki juk'ampixa sullka usuri kullakitanaka. Red Parlamentaria por la Niñez y Adolescencia wakicht'awayarakiwa jichhüru viernes urutxa cuarteles utanakaru puriña, waynanakaru yatiyañataki derechos sexuales tuqinakata jani juk'ampixa utjañapataki sullka usuri kullakanaka. Ukhamaraki waynanakasa jani wawa apt'ata sapxtatasa uñjasipxañapataki. Un taller en Colorados de Bolivia, donde no solamente es agarrar a la pareja, a la mujer, embarazarla y dejarla, sino es que tiene que haber una responsabilidad paterna como materna también. Muchos jóvenes hoy en día lo han visto como un juego, embarazarse y tener wawa. Vemos adolescentes con bebés que todavía no han madurado para poder tener adecuadamente su niño o su niña. Y no queremos que pase. Uksatxa amtataskarakiwa La Paz markanati sumanjama sarantani aka amtawixa mayiri departamentos markanakaru ukhamaraki provincias markanakarusa purint'asiniwa, sasawa Máxima Apaza, presidenta de la Red Parlamentaria por la Niñez y Adolescencia irpirixa arst'awayaraki. Después tenemos una evaluación y vamos a ver si esto lo vamos a intensificar a los premilitares y también intensificar al área rural, ¿no?